Wel, bore da iawn i chi gyd, a chroeso i chi i'n gwasanaeth ni. Wel, croeso i chi ata fi mewn rhyw ffordd ryfedd yma i'r stydi yn Llansannan. Da ni'n cael cyfle eto bore Sul yma. Cyfle i foli Duw, cyfle i roed yn hunin iddo fo yn y cyfnod brawychus yma, y cyfnod ansicr yma. Be bynnag ydych amgylchiadau chi bore yma, be bynnag ydy'r hyn sydd yn pwyso ar eich meddwl chi, mae yna gyfle i ni i droi at Dduw. Cyfle i ni ryfeddu at fuddugoliaeth Iesu Grist dros bob pechod, bob gelyn a hyd yn oed marwolaeth ei hun. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni'n gweddio am arweiniad ac eneiniad yr ysbryd glân i'n helpu ni. Bore yma, da ni wedi dod i ddiwedd yn cyfres ni yn edrach ar y newyddion da fel ac yma'r Beibl yn ei gyflwyno fo i ni. A dwi'n mawr obeithio bod chi wedi cael bendith yn dod ar y daith yma yn ystyried gwahanol elfennau o'r efengil hefo fi. Heddiw, da ni am orffan felly yn ystyried dau beth, sef i ddechrau bod y newyddion da yn ymwneud â tragwyddoldeb, bod o'n newyddion da tragwyddol, ac yna'r elfen bersonol o hynny. Hynny di, sut mae o yn effeithio chi a finna. Ond cyn i ni fynd at hynny gyd, dewch i ni gymryd ychydig eiliadau rwan i weddio a gofyn am fendith Duw ar yn gwasanaeth ni. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti am dy gariad, yn diolch i ti am dy fawredd fel Duw tragwyddol sy'n dad, mab ac ysbryd glân. Neu di'n bendithio ni rwan os gweli di fod yn dda. Trwy dysbryd glân ni di siarad efo ni a dod â ni at Iesu Grist ei hun. Arglwydd gweithio ar yn calonna, ar yn meddylia, ar yn heneidia ni. Boed i bob cyfrwng, bob rhan o'r gwasanaeth yma fod yn fodd i ti siarad hefo ni a helpa ni ymatab mewn ffydd, edifeirwch a diolchgarwch wrth roed yn hunin i ti. Arwain ni felly am yn bod ni'n gofyn hyn ac yn gofyn dy faddeuant di yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am gychwyn yn mawl bore yma yn canu emyn sydd yn gyfarwydd i nifer ohonoch chi, cyfieithiad Dafydd Job o emyn Saesneg. A dwi'n gwybod bod yna lot ohonoch chi yn ffond iawn o'r gân yma ac yn gwybod i'ch chefndir hi, ond oherwydd be fyddwn ni yn myfyrio yn efo y bore yma, mi o'n i'n meddwl bod o'n berthnasol i fi rannu eto hefo chi y cefndir i'r emyn yma, yr emyn diogel wyf. Mae wedi cael ei chyfansoddi yn 1873 gan ddyn o Chicago o'r enw Horatio Spafford. A mae'r cefndir yn ddirdynol i'r geiriau yma, sgwennodd o. Oherwydd be ddigwyddodd oedd, mi oedd o'n byw yn Chicago, a mi ath ei deulu fo i wraigo a'i ferched. Mi athon nhw ar long drosodd ar wyliau i Loegr, dwi'n meddwl. Ac mi oedd i gŵr a'r tad Horatio Spafford, mi oedd o yn bwriadu i dilyn nhw nes ymlaen. Ond mi fe o'na ddamwain, ac mi nath y llong yr oedd gwraig Horatio Spafford a'i blant o arni hi, mi nath i suddo, ac mi fe oedd farw 4 o'i ferched o. Y wraig yn unig wedi goroesi. A yn ddiweddarach mi ath Horatio Spafford ei hun draw dros yr Iwerydd at ei wraig. Ac mae'n debyg tra oedd o yn yr ardal lle collodd o i ferched y dath y geiriau yma iddo fo. Y geiriau yma lle mae o'n mynegu y gobaith, y ffydd, y sicrwydd a'r diogelwch sydd na'n Iesu Grist bod o mewn galar a thristwch eithafol. A dyna pan mae'n emyn mor hyfryd i ni i chanu ac i fyfyrio ar yr hyn sy'n cael ei ddeud ynddi hi. Ma' na obaith, ma' na ddiogelwch a heddwch i ni yn Iesu Grist be bynnag ydy'r amgylchiadau. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed neu dristwch fel ymchwydd y llu, beth bynnag a ddaw ti am dysgais i ddweud diogel wyf gyda thi.
Wel, yn nes ymlaen, mi fyddwn ni'n troi at yn darlleniad ni o'r Beibl, a Janet Spence o Lanfair fydd yn darllen i ni y bore yma o Lyc pennod 23. A dwi'n diolch o'r iawn iddi hi ac yn wir i bawb arall sydd yn cyfrannu i'n hoedfawn ni ac wedi gwneud hynny dros y misoedd dwytha. Ond cyn hynny, dowch i ni gael cyfnod i weddio hefo'n gilydd. Ein tad, da ni yn diolch i ti am y newyddion da. Da ni diolch i ti am dy ddaioni rhyfeddol tuag ata ni, ac yn clodfori dy enw di, y Duw tragwyddol, y Duw holl alluog, y Duw mawr sydd yn deilwng o bob mawl. A da ni yn diolch ar gwrdd am yr hyn da ni newydd i ganu, bod na heddwch, bod na ddiogelwch tragwyddol i ni yn breider, yn hofna, trwy'r hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud. Yn derbyn yn pechod ni i gyd arno fo'i hun. Yn wynebu y gosb gyfiawn am yn pechod ni ac yn concro marwolaeth, yn concro uffern, yn concro Satan trwy waed ei hun. A da ni diolch fel da ni newydd ganu os da ni'n credu'n Iesu Grist, y nef nid y bedd fydd i ni. Arglwydd mae mor anodd i ni ddal gafal yn y gwirionedda hynny o ddydd i ddydd. Neu di'n helpu ni trwy dysbryd glân, i ryfeddu, i garu yr arglwydd Iesu yn fwy ac yn fwy, ac i brofi bodlonrwydd hefo fo, bodlonrwydd ynddo fo, gan wybod be bynnag ydy'r sefyllfa a'r amgylchiadau neith o byth yn gadael ni lawr. Diolch am y gwirionedd bendigedig o enna Crist ei hun, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pw bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw, a phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. O Dduw Dad, da ni yn gweddio y bore yma y byddi di'n anfon dysbryd, y bydd dysbryd di ar waith, fel bydd mwy a mwy o bobl yn y cyfnod yma yn profi ffydd yn Iesu Grist. Ac y bydd dy bobl di yn tyfu mewn cariad, tyfu mewn sancteiddrwydd mwyn i ni allu brwydro yn erbyn pechod, yn erbyn hunanoldeb ac angyfiawnder yn bywydau ni'n hunin ac yn cymdeithas ni. Da ni'n gweddio byddi di ysbryd sanctaidd yn rhoi hyder o'r newid i ni rannu y newyddion da wrth eraill, yn ffrindiau, yn deulu, yn gydweithwyr. Maddau ni o Dduw yn swildod ni i sôn amdana ti. Rho nerth i ni sylweddoli nad os na neb na dim yn cymharu a ti ac nad o ti yn un i guddio rhagddo fo, nac yn un i guddio gwirionedd amdana ti chwaith. Heddiw arglwydd da ni'n cofio am y rhai sydd dani hi. Mi o ddoe yn ddwrnod lle oedd na sylw'n cael ei roed i iechyd meddwl, a da ni o Dduw mawr yn gweddio y bore yma am bawb sydd dan bwysa, pawb sydd yn profi gofid nad ydyn nhw'n gwybod be i wneud hefo fo, neu salwch meddyliol difrifol. Da ni'n gweddio y byddi di yn gysur ac yn nerth iddyn nhw, ac y byddi di'n eu harwain nhw at y cymorth sydd i gael gan bobl eraill. Arglwydd neu di hwyluso gwaith yr elusenna a'r sefydliadau sydd yn trio helpu yn y maes yma. Pobl fel y Samariaid, sefydliad DPJ, cwnselwyr, arglwydd neu di sicrhau bod nhw yn derbyn y gefnogaeth yma nhw angan mwyn helpu eraill, a ni di agor yn llygyd ni hefyd, arglwydd, i holi sut ma pobl, i fod yn glyst, sydd yn gwrando ar eraill ac yn le diogel i eraill allu
torri'r garw a deud dwi'n poeni, dwi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd yn y mywyd i. Ac arglwydd, da ni hefyd yn gweddio am rai o'n plith ni, rhai da ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn wael, sydd yn wynebu triniaetha, teuluoedd sydd yn galaru, neu sy'n profi gorthrwm neu ofid o unrhyw fath. Mewn cyfnod fel da ni'n byw ynddo fo, arglwydd cwbl allwn ni wneud ydy troi at ti a dweud, arglwydd, gwneler dewyllus di. Boed i ti deyrnasu'n yn bywyda ni ac ar hyd a lled y ddeiar, ac arglwydd Iesu i ti ddangos dy frenhiniaeth, dy ras a dy gariad. Gwranda'n gweddia ni rwan, ynghyd â'n gweddia personol ni, maddau ni bob pechod a bai, achos yn bod ni'n gofyn hyn yn hyderus, yn heiddiant, yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Roedd 2 ddyn arall oedd yn droseddwyr yn cael eu harwain allan i gael eu dienyddio gyda Iesu. Felly, ar ôl iddyn nhw gyrraedd y lle sy'n cael ei alw y benglog, dyma nhw'n hwylio'r Iesu ar y groes, a'r 2 droseddwr arall, un bob ochr iddo. Ond yr hyn ddywedodd Iesu oedd, Dad, maddau iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud. A dyma'r milwyr yn gamblo i weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. Roedd y bobl yno'n gwylio'r cwbl, a'r arweinwyr yn chwerthin am ei ben a'i wawdio. Roedd e'n achub pobl eraill, medden nhw. Felly gadewch iddo achub ei hun, os mae fe ydy'r Meseia mae Duw wedi ddewis. Roedd y milwyr hefyd yn gwneud sbort am ei ben. Roedden nhw'n cynnig gwin sur rhad iddo ac yn dweud, achub dy hun os mae ti ydy brenin yr Iddewon. Achos roedd arwydd uwch ei ben yn dweud, dyma frenin yr Iddewon. Yna, dyma un o'r troseddwyr oedd yn hongian yno yn dechrau regi. Onid ti yw'r Meseia? Achub dy hun a ninnau hefyd. Ond dyma'r troseddwr arall yn ei gerddi. Does arna ti ddim ofn Duw a thithau ar fi'n marw hefyd? Da ni'n heiddi cael ein cosbi am yr hyn wnaethom ni. Ond wnaeth hwn ddim byd o'i le. Yna meddai, Iesu, cofio amdana i pan fyddi di'n teyrnasu. Dyma'r Iesu'n ateb. Wir i ti, cei di ddod gyda mi baradwys heddiw. Mai 28, 1865. Di'r dyddiad yna yn canu cloch o unrhyw fath hefo chi? I rei fel fi sydd yn mwynhau hanes, a dwi'n gwybod nad ydy pawb felly, mae o'n ddyddiad pwysig i'w gofio. Ond mae rhaid i hyd yn oed fi gyfadda nad odio yn ddyddiad sydd wedi cael rhyw effaith enfawr arna i yn bersonol. Ond i rei eraill, i filoedd o rei eraill, mae'r dyddiad yma'n allweddol bwysig oherwydd mae o wedi newid bywyda teuluoedd, unigolion a chenedlaetha ohonyn nhw. Wrth gwrs, 28 o Fai 1865 ydy'r dyddiad yr hwyliodd y Mimosa draw i Batagonia i sefydlu y wladfa Gymreig yna. Ac mae y digwyddiad yna wedi newid cwrs hanes i gymaint o deuluoedd. Fuodd unwaith yn byw yng Nghymru, ond sydd bellach nifer helaeth ohonyn nhw a'i gwreiddia yr ochr arall i fôr yr Iwerydd. A dydy hwnna hyd yn oed nadi ddim yn ddarlun agos at fod yn effeithiol i ddisgrifio'r newid mae credu yn Iesu Grist yn ei wneud. Y newid personol a'r newid tragwyddol sydd yn dod i bawb sydd wedi credu yn Iesu Grist. Newid am rwan ac am dragwyddoldeb. Da ni wedi bod yn treulio yr wythnosa dwytha yma yn ystyried yr Efengil, y newyddion da am Iesu Grist fel mae'n cael ei gyflwyno i ni yn y Beibl. Ac wrth i ni orffan y gyfres yma heddiw,
dwi isio i ni ofyn cwestiwn personol allweddol o bwysig i ni'n hunin. Ydy'r newyddion da yr ydyn ni wedi clywed am Iesu Grist yn gwneud gwahaniaeth i'n bywydau ni? Ac ella bod o yn gwestiwn eithriadol o berthnasol yn y cyfnod yma yr ydyn ni'n byw yn efo, heb yr arfer o fynd i le arbennig i gyfarfod ffrindiau a chymdogion, ydy'r newyddion da yn gwneud gwahaniaeth i'n bywydau ni rwan? Yr wsos dwytha, mi nes i grybwyll can enwog Trebor Edwards, a gofyn os oedd byw un dydd ar y tro yn addas i Gristnogion. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi atab y cwestiwn hwnnw'n chwaith naddo. Yr atab Beiblaidd, wrth gwrs, ydy bod byw yn ôl yr egwyddor un dydd ar y tro yn bwysig, ond mae yna fwy i'w ddeud na hynny'n does. Mae Iesu hun, wrth gwrs, yn deud wrth i ddisgyblion yn y bregaeth ar y mynydd nad ydyn nhw i fynd o flaen gofid, ond delio hefo beth sydd o'i blaenau nhw heddiw, trwy ddibynnu ar eu tadnefol. Ond mae'r Beibl hefyd yn dysgu Cristnogion yn gyson bod angen meddwl am lawar mwy na dim ond y presennol. Da ni gyd wedi clywed y gwyn, dwi'n siŵr, yndo. Fel arfer, cwyn yn erbyn pobl iau neu plant ydy hi, lle maen nhw'n cael mynd ar wyliau, mynd i weld rhyw olygfa hyfryd, a mae'r oedolion yn eu plith nhw'n troi rownd, a cwbl maen nhw'n weld ydy plant neu ieuenctid a'i llygyd ar eu sgrins neu ffôns. Maen nhw'n colli yr olygfa fendigedig achos bod nhw'n canolbwyntio ar yr hyn sydd ar eu sgrins nhw. Wel, yn ysbrydol, mae yna rybudd pwysig yn un y Beibl hefyd. Os ydyn ni'n canolbwyntio ar y presennol yn unig, mae yna beryg i ni golli mawredd be mae Duw wedi wneud. Be mae o wedi wneud trwy Iesu Grist a be mae o'n ei ddeud wrthon ni yn y Beibl. Mae'r cyfan yn mynd i effeithio ar lawer mwy na dim ond y presennol, ei fod o yn eithriadol o bwysig ar gyfer y presennol hefyd. Fel da ni wedi clywed dros yr wythnosau dwytha yma, mae'r hyn naeth Iesu Grist trwy farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad yn golygu bod pawb sy'n credu ynddo fo yn derbyn bywyd tragwyddol. A rhai o eiriau mwyaf cofiadwy Iesu Grist, yr rhai nes i ddyfynnu yn y weddi, yn cyfeirio at yr union beth yna. Iesu'n deud wrth wraig oedd yn galaru yn Ioan pennod 11 y geiriau yma. My fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw, a phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Felly, yn amlwg, mae'r bywyd mae Iesu Grist yn ei addo i'w ddisgyblion yn parhau gweitha marwolaeth gorfforol. Ac mae'r elfen yma o'r newyddion da Cristnogol yn rhywbeth allweddol i ni sy'n credu i gyhoeddi heddiw i fyd anghennus. Ond hefyd, mae o yn rhywbeth allweddol i'r Cristion ddal gafal yn efo, yn enwedig mewn cyfnodau lle mae'n bywyd ni yn gallu teimlo mor enbydus o anodd a phoenus. Wrth i ni ystyried hyn i gyd bore yma, da ni am droi at hanes dyn drygionus heddiw. Lleidr oedd yn ôl i eiriau ei hun yn haeddu cael ei gosbi. Ond a dderbyniodd rodd bendigedig gan yr arglwydd Iesu, y diwrnod y buodd o farw ar groes. Yn Lug 23, yr ydyn ni yn gweld yr hanes, ydyn ni wedi clywed o yn cael ei ddarllen o gyfieithiad Beibl.net yn barod. A da ni'n clywed y sgwrs rhwng y lleidr ar y groes a mab Duw oedd wrth ei ochr. Pam? Lle bod chi'n meddwl, pam ydyn ni'n gorfod gwrando ac ystyried hanes y lleidr ar y groes, yr hanes yna sydd yn swnio mor eithafol o bosib. Ond trwy esiampl yr ydyn ni fel pobl yn dysgu ynde.
gweld rhywun yn gwneud rhywbeth, ac yna unai trio gwneud yr hyn mae o wedi wneud, neu trio osgoi yr hyn maen nhw wedi wneud. Ac wrth i ni ystyried y lleidr ar y groes, mae o yn dangos i ni mewn terma eglur yr angen i ni droi at Grist pan mae'r cyfla gynno ni. A be yn union mae hynny yn ei olygu i ni, be bynnag yr ydyn ni'n ei wynebu. Hyd yn oed os ydyn ni yn yr oriau, yn y munuda, neu hyd yn oed yn eiliadau ola yn bywyd ni. Digon prin ydy'r wybodaeth sgynnon ni ynglyn â'r dyn yma, y lleidr ar y groes. Da ni'n hyd yn oed yn gwybod i enw fo. Ond mae'r efengyla i gyd yn nodi na lleidr ydi o. Lleidr, lladron, ydy'r ddau sydd bob ochr i Iesu Grist. Meddyliwch, ar y digwenna'r tyngedfennol yma, mae'r Rhufeiniaid a drefnodd y croeshoeliad yn meddwl i bod nhw'n dienyddio 3 dihiryn. 2 leidr ar yr ochra, ac yna brenin yr Iddewon yn y canol. Ac wrth i ni ddarllen yr hanes, mae yna wahaniaeth trawiadol rhwng ymateb y 2 leidr sydd yn aill ochr i Iesu, does? Mae un yn gwbl ddiedifer. Mae o'n herfeiddiol hyd y diwedd. Yn ymuno mewn hefo gwawd cyngor, crefyddol, a'r milwyr. A'r disgrifiad ola da ni'n gael ohono fo ydy bod o'n rhegi ac yn cablu Iesu Grist. Ond mae'r llall, yr un da ni'n canolbwyntio arno fo bore yma, mae'r llall yn amlwg wedi gweld rhywbeth arbennig am Iesu Grist. Mae wedi gweld y peth arbennig yma sydd yn arwain iddo fo roi ffrau i geryddu y lleidr arall sydd yn gwawdio Iesu. Dwi am ddarllen adnodau 39 i 41 i chi. Ond dyma un o'r troseddwyr oedd yn hongian yna yn dechrau regi. Ond nid ti ydy'r Meseia, achub dy hun a nina hefyd. Ond dyma'r troseddwr arall yn ei geryddu. Does arna ti ddim ofn Duw, a thitha ar fi'n marw hefyd. Da ni'n heiddi cael yn cosbi am yr hyn wnaethon ni, ond wnaeth hwn ddim byd o'i le. Allai ddim dychmygu be oedd yn mynd trwy feddwl y dyn yma oedd yn y fath sefyllfa. Ond be mae'r lleidr ar y groes yn ei wneud? Mae o'n gwybod bod y diwedd ar ddod, a mae o'n cydnabod i bechod ac i ei ogrwydd o'i hun. Mae o'n deud, da ni yn wynebu yn heiddiant ni. Ond, wnaeth hwn ddim byd o'i le gan gyfeirio at Iesu. Mae o yn gweld diniweidrwydd Iesu. Ac fel roeddwn ni yn sôn yn gynharach ynglyn â sut mae esiampla yn helpu ni ddysgu, dyma i ni wers bwysig ynglyn â dechreuadau ffydd yn Iesu Grist, ynde? Gweld rhywbeth arbennig, gweld rhywbeth bendigedig amdano fo, a gweld yn gwendid a'n heuogrwydd ni mewn cymhariaeth. Mae'r lleidr ar y groes yn mynd gam ymhellach na dim ond gweld rhywbeth yn Iesu a gweld ei angen ei hun, achos mae o'n cydnabod brenhiniaeth Iesu. A mae o'n barod i ddarostwng ei hun iddo fo ac ymddiried yn fo. A cofiwch, nid ryw weithred feddyliol oeraidd ydy hon. Chybod, ydy o ddim fel sy'n digwydd mewn rhyw ffilm James Bond lle mae'r arwr yn gweld y diwadd yn dod ac yn deud rhyw linell bach slick. Na, mae'r lleidr ar y groes yn dangos edifeirwch. Mae o yn troi cefn ar ei batrwm o wneud pethau, a mae o yn mynd ar ofyn Iesu Grist. Mae o'n pledio arno fo am help. Iesu, cofia fi. A sylwch, nid cofia fi oherwydd y pethau yma dwi wedi wneud drosta ti. Na, cofia fi bod gynnau'm unrhyw beth i gynnig i ti. Cofia fi gweitha y llanast yr ydw i wedi wneud. Adnod 42, mae o'n deud, Iesu, cofia fi pan fyddi di'n teyrnasu. Ond da ni'n siŵr iawn be yn union
oedd o yn ei feddwl am Iesu Grist, bosib bod o wedi gweld digon o Iesu i feddwl ella ma fo oedd y Meseia, y brenin yr oedd yr Iddewon yn ei ddisgwyl gan Dduw, fydda'n gwneud pob peth yn iawn rhyw ddydd. Ella bod o'n tybio bod gynno fo ryw gred gyffredinol y bydda Duw trwy'r Meseia yn gwneud pob peth yn iawn. Yn debyg iawn i y wraig oedd Iesu yn siarad hefo hi yn Ioan 11 am atgyfodiad oedd yn deud mi fydd na atgyfodiad ar y dydd ola. Ella bod y lleidr ar groes efo ryw gred gyffredinol y bydda pethau'n iawn. Ond fel sy'n digwydd mor aml, mae Iesu Grist yn troi y gobaith cyffredinol yma i fod yn obaith bywiol ac yn obaith personol sydd yn dibynnu'n llwyr ar Iesu hun. Adnod 43, dyma mae Iesu'n ei ddeud. Dyma Iesu'n atab, wir i ti, cyd i ddod gyda mi i baradwys heddiw. A dyna ni. Dim mwy o sôn am y lleidr ar y groes. Mae geiriau Iesu a ddewid Iesu yn ddigon. Mae'n ddigon i'r lleidr ar y groes ac mae o'n ddigon i nina heddiw hefyd. Achos wrth gwrs, mae Iesu Grist yn cadw a ddewid, yn cadw at ei air. Dyna be mae gweddill y Testament Newydd yn ei ddangos i ni'n de. Nid yn unig mae Iesu yn codi'n fyw o'r bedd i ddangos na nid marwolaeth sydd ar gair ola, ond wedyn mae o'n comisiynu i ddisgyblion i fynd ar newyddion da amdano fo i'r holl fyd. Ac wrth i'w eglwys o i gorff o dyfu a lledaenu, mae teyrnas Dduw yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg i bobl o'r newydd. Wrth i ddisgyblion Crist ddangos cariad tuag at ei gelynion. Wrth i bobl oedd yn teimlo bod nhw wedi caethiwo i ddrygioni ac euogrwydd brofi maddeuant. Wrth i Gristnogion ddangos gofal tuag at rai yr oedd pawb arall wedi troi cefn arnyn nhw. Taswn i wedi gofyn i chi ar gychwyn 2020 tybed sut flwyddyn fydd hi. Allai'n dychmygu bod neb ohona ni yn gallu amgyffred be oedd o'n blaena ni. Mor wahanol ydy bywyd rwan i'r hyn ac yr oedd hi flwyddyn yn ôl, enghraifft. A sut mae pethau rwan? Ar Hydref yr 11 2020, sut mae pethau yn bywydau ni? Oes na ddyddiau gwell i ddod? Fel Cristion, mi allai i ddeud yn hyderus, oes. Mae yna ddyddiau llawer gwell i ddod. Mae yna dragwyddoldeb gwell i ddod. Ac mi allai ddeud hynny, nid oherwydd fy ngallu fy hun, nid oherwydd unrhyw ddatblygiad mewn technoleg neu meddygaeth, na gallu llywodraeth i gael trefn ar bethau. Mi allai ddeud hynny fel Cristion oherwydd yr hyn mae Duw wedi wneud trwy Iesu Grist. Yn ystod y cwrs alffa sy'n rhedag ar hyn o bryd, mae yna nifer o fideos wedi cael eu cynnwys sydd yn dangos cyfweliadau byr hefo pobl ar draws y byd, sydd yn gofyn cwestiynau iddyn nhw ynglyn â be maen nhw'n gredu, ffydd Iesu Grist ac yn y blaen. Ac yn y cyfweliadau yma, fel fysach chi'n disgwyl, mae yna amrywiaeth eang iawn o ymatebion. O mae ansicrwydd yn dod drosodd yn amlwg hefyd. Di pobl ddim yn gwybod, ddim yn siŵr be sydd yn digwydd yn ei bywydau nhw na be fydd yn digwydd. Ond i unrhyw un sydd wedi ymddiried yn Iesu Grist, mae'r Beibl yn cynnwys addewidion pendant sy'n rhoi gobaith a sicrwydd i ni am fywyd tragwyddol oherwydd beth wnaeth Iesu Grist. Bod yn meddyliad dynol ni yn cael traffarth mawr i ddychmygu reality mor fendigedig. Wrth i ni ddod tua'r terfyn bore yma, gai ofyn i chi fyfyrio ar y geiriau yma dwi am ei dyfynnu rwan, sydd yn dod o lyfr ola'r Beibl, Datguddiad, pennod 21. A be da ni'n glywed yma ydy disgrifiad o'r hyn fydd bywyd i bobl sydd wedi troi at Iesu Grist. Datguddiad 21
adnodau 3 a 4. Bellach, mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn eu canol nhw a byddan nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun hefo nhw, a fo fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen. Dim galaru, dim wylo, dim poen. Bydd pethau fel roeddan nhw wedi mynd. Ar gychwyn, Efengyl Marc. Da ni'n clywed am Iesu Grist yn cychwyn i weinidogaeth. A'r disgrifiad ydyn ni'n gael ydy bod o'n mynd o gwmpas yn cyhoeddi. Mae hi'n amser. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i deyrnasu, trowch gefn a'r bechod, a chredu'r newyddion da. Yn syml, galwad fawr Iesu Grist bryd hynny oedd, dowch ata i. Stopiwch ddibynnu arnach chi'ch hunin. Dibynnwch arna i ar hyn dwi am ei wneud. A mi fyddwch efo fi am byth. A chi'n gwybod be? Mae'r un alwad yn berthnasol, yn fyw, ac yn cael ei chyhoeddi gan Iesu Grist trwy bobl heddiw hefyd. Felly be amdani? Be da chi am wneud? Be dwi am wneud? Yda ni am ddysgu'r wers gan y lleidr am y groes? Yda ni am ddod a sylweddoli nad ydy byth rhy hwyr i droi at Iesu Grist? Dwch ni weddio. Arglwydd Dduw, diolch i ti am yr hyn da ni wedi glywed. Diolch i ti am yr hanes hyfryd am y lleidr ar y groes gafodd fod hefo Iesu Grist ym Mharadwys. Trw dy ysbryd glân, argyhoedda ni y bore yma. Dangos i ni lle da ni wedi bod yn dibynnu arna ni'n hunin, lle da ni wedi bod yn dilyn safona a syniadau'n hoes ni. Ysbryd glân, helpa ni glywed y bugail da yn yn galw ni i ddod ato fo, i bwyso arno fo ac i ymddiried bod ei farwolaeth a'i atgyfodiad o yn ddigon i ni brofi tragwyddoldeb hefo fo, a'r bywyd tragwyddol sydd yn cychwyn rwan. Gnad y waith yno ni, helpa ni ymddiried, i ollwng gafal ac i roi yn hunin yn llwyr, i'r un sydd yn goncwerwr, i'r brenin sydd hefyd yn frawd i'r gwan a'r anghenus. Amen. Wel, diolch o galon i bawb ohonoch chi am droi mewn, ffordd o farw i roed o, ond am ymuno yn y addoliad ni y bore yma. Cofiwch bod na gyfla am sgwrs eto ar ddiwedd y gwasanaeth ar Zoom, a mi fyddai yn rhoi y manylion yn yr comments wrth i'r emyn ola fod yn rhedag. A'r emyn ola da ni am ganu ydy emyn boblogaidd iawn, gyfarwydd. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr Efengyl Sanctaidd, emyn rhif 49. Ac a'i annog chi feddwl, yda ni wir yn diolch am y newyddion da. Yda ni wedi gweld goleuni Crist ac yn deheu am i eraill hefyd brofi o'i ras a'i gariad o. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl Sanctaidd.